Zoo na, hnub no yog vas thib 4 lub 4 hlis ntuj xyoo 2021, peb tab tom tuaj mus saib peb ob tug phab ej Das Las uas nrov tshaj plaws nyob teb chaws Nplog teb no xws li Toj Siab Vaj thiab Hli Vaj, yog ob tug uas nrov tshaj plaws nyob rau khej Loob Xas los yog lub zos Kheem Xas los yog nram Thaj Hwm na. Peb tab tom sawv kev tuaj mus yuav txog nkawd. Hnub no peb yuav tuaj mus ua ib qho me ntsis noj haus no nkawd sib phom siav nram, sib rho siav Thaj Hwm ntawm no na. Hnub no na, hnub no los ntag thiab hnub no yog ib hnub uas zoo haus dej haus cawv haus npias tshaj plaws na. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, yog muaj sij hawm no tau tuaj peb mus saib nkawd kiag na. Ib pliag no kuv yuav coj nej mus ntsib nkawd no. Tam sim no wb tab tom txog ntua ntawm lub zos no na, lub zos no ces ntxeev lub zos no sab nraud ces txog nkawd na. Ces ib pliag no txog nkawd tsev no mam li hu rau nej sawv daws los yog tias mam li thaij rau sawv daws tau saib tau pom ntxiv hais tias peb ob tug Das Las Hmoob lub vaj lub tsev los yog tias nkawd nyob zoo li cas noj li cas. Hnub no yog ib hnub dawb hnub hum hnub zoo na cov phooj cov ywg na. Tsev no na, nkawd tsev lub daj daj no kiag na, hnub no kiag ntag. Hnub no na, txog ntua lub tsev no thaum ub kuv tau tuaj nrog nkawd thaj xim ib zaug thiab hos. Hnub no yog peb tuaj saib kwv Toj Siab thiab kwv Hli nkawd. Lub zos no hu cas na Toj Siab? Thaj Hwm yom? Peb tab tom muab tsi ne? Peb tab tom muab tsi? Peb ntuj nyuam qhuav los ntag, tu nrho ces tuaj nuam yaj xwb. Yog lawm. Tuaj nuam yaj thiab peb ho tuaj nrhiav ntses noj na. Nag hmo ces ua li hais khoom tij laug lawv rooj plig thiab ces tsis tau mus cuab ces kuj hnov hais tias lawv cuab ntses maj kawg thiab no ces peb cov kwv tij Hmoob nyob tim zos tid, lawv coj tuaj muag rau peb tus es meb qhab lawm ces tam sim no ces peb ho yuav mus yuav toj meb qhab noj. Yog lawm. Saib na, nej mus saib ntses saib ho tau ntau npaum cas na. Peb mus saib na. Zoo siab hnub no peb yuav, lawv hais tias maib maus maib lawj no na. Nag hmo mus maus los ces hnub no tsis tau xav maus. Li cas kav liam los txog lawv tsev ces, txog koj tsev ces koj xav ua cas ces ua xwb na. Tus mej pab twb. Es koj peb mus saib ntses twb. Peb mus saib ntses twb. Yog lawm. Yog thaum ub peb tuaj twb muaj ne los? Thaum ub peb tuaj twb muaj ne. Thaum kuv tuaj tuaj lawm koj ntawd peb mus twb muaj ne. Pom ua tshiab. Hnub no huab cua zoo tiag yog. Peb kuj mus nplawm ntses no. Mus saib peb tim tsev rau mas. Peb tsev twg? Saib tid los? Rov qab tim tsev tid rov qab mus ua noj haus ua ntses noj tas rau mas yuav mus qhov twg mus. Thaum ub kuv txiv thiaj nyob pem no ne, kuv txiv lawm na. Koj txiv lawm? Tsis, kuv txiv thaum tuaj saib nej ntawm kuv txiv thiaj tham ntawd ne. Tsis nco qab los? Siab tag tag. Huab cua txias hnub no. Tsis tau nkawd tab tom los peb tab tom yuav pais yos ntses na. Tab tom mus saib ntses, yog peb puas tau ntses noj. Saib lwm muag tag los tsis tau tag. Los pais ntawm lawv tsev na. Los pais lawv tsev, lawv tsev mus ntses nyob hauv no. Pais hauv tsev, los pais hauv tsev peb saib ntses na. Tam los pais hauv tsev, saib lawv cov ntses zoo cas. Peb sawv daws yuav tuaj yuav yog cov no na, cov ntses paj paj. Yog, yog. Qab los nyuam qhuav cuab los txog tshiab tshiab na. Ces peb tab tom yuav yuav coj mus rau pem kwv toj siab los yog tij toj siab. Peb tab tom yuav ib co ntses no, tab tom yuav coj mus noj tim kwv Hli thiab tij toj siab nkawd tsev na. Tab tom yuav no na. Cov ntses peb yuav tau tsib lus yom. Tab tom yuav mus tsev, tab tom peb yuav pais no na. No peb yuav mus qoog na. Npam nyab kaj zoo tas tas no. Tab tom yuav pais na. Peb coj mus ntses mus noj tim kwv Hli thiab toj siab nkawd tsev na. Hnub no huab cua zoo tiag tiag, peb tab tom tuaj pas dej tauv, zoo nkauj tas tas, huab cua mas zoo tiag na. Hnub no yog ib hnub peb los ci ntses noj ntawm kwv Hli thiab tij toj siab nkawd tsev. Tsev tab tom los rau rau tawm yuav ci ntses no. Hnub no ntuj los nag thiab, ntxoov ntuj kawg na hnub no. Ob tug niam ntxawm tab tom no yog nkawd lub tsev na. Qhov no yog lub rooj peb tab tom yuav ci ntses noj zaum no na, qhov chaw no na. Toj siab tshaj plaws, cov roob hav no ntsuab xiab puag tid xwb na. Ho ob niag poj niam na, kuj zoo siab tias cov kwv los yog cov niam ntxawm kuj los saib peb no ces kuj zoo siab tias tau sib ntsib thiab. Peb kuj tau noj cov ntses cov paj ntxim qab thiab no ces nej ho sib coj rau peb teem thiab. Ho ob niag poj niam tham pem ua si na, ua li hais ntev ntev tau ob peb niaj ob peb xyoo no mas rov qab tau sib ntsib ces yuav tsum tau haus li no na. Haus qab puas los nej ho zam txim pub thiab. Tsis hais nyob teb chaws twg yus muaj phooj ywg ces koj yuav tau muab dej muab cawv coj los haus tham pem ua si thiab, tsis tau hais tias kom haus ntau kom txog tes txog taw tab sis haus li no ua si na. Me kwv los na, haus los los na, kaj mas tiag tiag na. Peb tab tom ua tiav kiag, tab tom yuav noj na. Tab tom tiav kiag, tab tom yuav noj, tau paj ci thiab cov kees thiab. Tab tom tiav. Tab tom tiav kiag no yog nkawd tsev, tab tom noj haus ntawm toj siab nkawd tsev. Peb tab tom sawv daws noj mov los tsev ua ke. Hnub no ntuj los los nag thiab, pos huab niab xwb na. Hnub no yog ib hnub zoo ntawm peb cov kwv cov tij, ntev sib ntsib zog peb tau tuaj noj mov ua ke, noj pov paj ci thiab noj pov paj hau. Qab kawg no yog ntawm uas kwv Hli thiab tij toj siab nkawd tsev yom. Kuv zoo siab tshaj plaws na, yog tias kwv Tij Ntxhoo. Sawv daws noj mov ua ke los tsev kiag li. Txhua leej txhua tus tau hais tias niam ntxawm rau txhua leej txhua tus na, tsum mov no es noj ua ke. Los sib noj, los sib noj ntag. Qab tas tas, ncho pa lug xav tsis hnov kub li. Ncho pa lug los tsis hnov kub li. Kwv Xoo, kwv Hli. No peb xa ib hmo los sab tas tas li tab sis hnub no tseem los, no ib hnub no tsev lawm. Peb nyuam qhuav hu tas noj tas peb hwj xwb. Peb mus tsev los sib ntsib dua na cov phooj ywg, sib ntsib nram Vias Cas na.